An jòdi jou jédi 27 òktòb 2022, Jean-Pierre ka di zòt byen bonjou oben byen bonswa, kon toujou, sé silon. Simenn-la ja prèskè fini, an pa sav kijan i pasé pou zòt, zò kontré pétèt difikilté, mé gras a Bondyé, zò la toujou. É nou ka kontinyé vwè ka i tini a di nou adan pawòl a'y, sa nou ké aprann jòdi-la. Ében, fò nou sav kè tit a lèson-la jòdi-la sé Lazare. Wi, jòdi-la nou kay palé dè Lazare. Mé annou sonjé ankò on fwa paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Mwen, an sé rézirèksyon-la é lavi-la. Tala ki ka kwè an mwen, kanmenm sa kè i mò, i ké viv. É sila ki ka viv é ki ka kwè an mwen pé ké mò menm pou toujou. Èskè ou ka kwè sa? Jan 11, vèsé 25 é 26. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil, ou pèmèt kè zyé an nou ouvè bomaten-la. Ou pèmèt kè nou pasé lannuit-la, menm si pétèt kè nou boujé anlo anlè kouch-la, pétèt menm kè nou swé, pétèt menm kè nou fè on mové rèv, mé nou kontan dè ouvè zyé an nou. Kontan dè sav kè ou ouvè zyé an nou. Ouvè lèspri an nou osi pou nou konprann ka nou kay vwè jòdi-la, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, pou konprann Lazare, ében, fò li istwa a Lazare ki ka twouvé adan Jan 11, vèsé 1 a 44 la, pran tan a zòt li. É nou ké pozé nou kèsyon-lasa: an ki sans-lasa kè Jézi twouvé glorifyé pa maladi é mò a Lazare? Paskè lè ou ka li Jan 11 vèsé 4, mi sa i ka di: Lè ou vwè yo bay nouvèl-lasa, Jézi di: Maladi-lasa pé ké bout pa an lanmò, mé i ké sèvi glwa a Bondyé, pou kè adan lanmò-lasa, glwa a Gason a Bondyé twouvé'y révélé. É wi, la osi, Jézi ka sèvi èvè métafò a sonmèy-la pou palé dè lanmò-la. É wi, i ka di sa, Lazare, zanmi an nou, i pran sonmèy, mé an ké lévé'y dè sonmèy a'y. Jan 11, vèsé 11. Dé ou twa fè yo a lidé kè i té ka palé d'on sonmèy, kon yo ka di an gran fransé, litéral. Jan 11, vèsé 11 a 13. Mi sa i ka di. Apré sé pawòl-lasa, i di yo: Zanmi an nou Lazare, i pran sonmèy, mé an ké ay pou lévé'y. Sé disip a'y la di konsa: Mé Sényè, si i pran sonmèy, i ké géri. Anfèt, Jézi té palé dè mò a Lazare, mé yo kwè kè i té ka palé dè bobi a sonmèy-la, bobi ki sé asoupisman. Jézi alòs répété sa i di la an mannyè klè pou konprann sa i té ka di pa la. I di konsa: Lazare i mò. Jan 11, vèsé 12 a 14. Pou vré, lè ou vwè Jézi rivé a Bétani, Lazare té ja mò dépi 4 jou, é kò a'y té ja an dékonpozisyon. Ou pé li sa dan Jan 11, vèsé 17 la é vèsé 39 la. Mé wi, Jan 11, vèsé 17 la ka di nou: Lè ou vwè Jézi rivé, sa té ja ka fè 4 jou kè Lazare té adan tonbo-la. É vèsé 39 la ka di nou: Jézi di: Woté wòch-la. Mawt, sè a mò-la, di: Sényè, i ka santi déja. Sa ka fè 4 jou kè i ka twouvé'y la. Lè ou vwè kò-la komansé dékonpozé'y pou rivé a ja ka santi, ja ka santi mové menm, ou pé pa trapé pon dout si sa, moun-lasa mò. Adan sitiyasyon-lasa, lè ou vwè Jézi di Mawt sa: Frè a'w la ké résisité, ou ka twouvé adan Jan 11, vèsé 23, Mawt konfimé ankò sa i té ka kwè si rézirèksyon-la final la. Mé Jézi déklaré'y sa: Sé mwen ki sé rézirèksyon-la é lavi-la. Sila ki ka mèt fwa a li an mwen, menm si i ka mò, i ké viv. É nenpòt ki moun-la ki ka mèt fwa a li adan mwen, i pé ké janmé mò. Èskè ou ka kwè sa? Jan 11, vèsé 23 a 26 la. É Jézi di sa anplis: Si ou ka kwè, ou ké vwè glwa a Bondyé. Jan 11, vèsé 40. Mawt kwè é i vwè glwa a Bondyé adan rézirèksyon a frè a li. Bib-la ka di'w kè lavi-la twouvé kréyé épi pawòl a Bondyé. Ou ka twouvé sa dan Psòm 33, vèsé 6. É kè épi pawòl a li, lavi-la pé twouvé woukréyé, kon sa twouvé sété ka a Lazare. Apré on priyè ki té kout, Jézi bay lòd-lasa: Lazare, sòti! Jan 11, vèsé 43. Lè ou vwè sa fèt, sé témwen-la vwè pwisans a lavi-la a Bondyé. Menm pwisans-la ki, épi on senp pawòl, fè kè latè an nou twouvé ka ègzisté. É menm pwisans-la, lè ou vwè sé tan-la ké bout, ké fè sé mò-la wouviv, ké fè yo résisité. Lè ou vwè kè i résisité Lazare, Jézi pwouvé kè i té tini pouvwa pou gannyé lanmò-la. Sa ki, pou nou, kréyati ki pé pa chapé douvan lanmò-la, sa ka twouvé sé pli gran manifèstasyon a glwa a Bondyé. Nou ka wouli Jan 11, vèsé 25 é 26 la. Zò konnèt paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. Mwen, an sé rézirèksyon-la é lavi-la. Tala ki ka kwè an mwen, kanmenm sa kè i mò, i ké viv. É sila ki ka viv é ki ka kwè an mwen pé ké mò menm pou toujou. Èskè ou ka kwè sa? Adan prèmyé vèsé-la, Jézi ka palé dè sé moun-la ki ka kwè ki ka mò. É adan dézyèm-la, i ka palé dè moun ki ka kwè ki pa ka janmen mò. Ka Jézi vé aprann nou la, adan sé pawòl-lasa? Poukisa lidé a lanmò-la ki sé on sonmèy san konsyans, sa kapital menm pou konprann sé pawòl a Kris la? É poukisa sé pawòl-lasa ka plen nou épi onlo èspérans, a nou ki mennen a pasé pa kavo-la? Wi, mi nou bout pou jòdi-la, pou lèson-la, é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Mèsi pou glwa a'w ki manifèsté adan sé rézirèksyon-lasa, é mèsi osi pou glwa a'w ki ké manifèsté lè ou vwè tan ké bout, lè ou vwè kè tout mò ké lévé dè kavo a yo. Asiré pa pétèt sa ké fèt, ou pa ka manti. É sa ja fèt, on pakèt mò ja résisité. Sé vré kè yo woumò, mé lè ou ké wouvin, tout mò ké résisité. Kè nou pa jen douté dè sa, kè nou toujou tini fwa an sa, an pawòl a'w lasa, kè nou kontinyé vansé trankil adan latè an boulvès, kè zyé an nou toujou braké si'w, mé kè i vwè osi lòt-la ki akoté an nou. Ou vé pa kè nou pasé akoté, ou vé pa kè nou raté randévou-lasa, é ou ka déplwayé tout mwayen ki tini, é koté-lasa, ou pa limité, ou pa tini bò. Mèsi anpil pou tousa, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.